Төрүт ас эмтээх үүнээйилэр сөптөөх аһылык туһунан туһааннаах идэлээх дьон, учуонайдар ааптардардаах кинигэлэр сыллата элбэхтик тахсаллар. Онуоха бу кинигэлэргэ куйаар ситимигэр суох туһалаах сүбэлэр үгүстэр. Бүгүн биһиги Дьокуускайдааҕы 3D библиотекаҕа ыалдьыттыыбыт Күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм Соргу Дугуй буолуохтун. Күн дэлэй биэрии көрөөччүлэригэр үтүө күн буолуохтун. Куйаар ситимигэр суох туһалаах информация библиотекаҕа баар диэн этии баар. Бүгүн биһиги Дьокуускайдааҕы 3D библиотекаҕа ыалдьыттыыбыт. Манна аска-үөлгэ эмтээх отторго сыһыаннаах кинигэлэри кытта билсиэхпит. Мин аттыбар бу библиотека үлэһиттэрэ Корнилова Розалия Викторовна уонна Агая Анатольевна Иванова. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэрэ Розалия Викторовна эһиги бу 3D диэн ааттаах библиотекаҕа үлэлии сылдьаҕыт. Бу библиотека Дьокуускай куорат Хабаров уулуссатын сүүрбэһэттис дроп биир нүөмэригэр бар. Тоҕо эһиги библиотекаҕа 3D диэн ааттаммытай, ону баһааран кэпсиэххит дуо уонна төһө элбэх ааҕааччылаах, хайдах үлэлээх-хамнастаах эһиги үлэлии айа тута сылдьаҕыт? 3D диэн библиотека биһи 2012 сыллаахтан буолбуппут. Ол иннинэ библиотекабыт аата атын этэ, бизнес-библиотека диэн ааттаах этэ. Онно биһиэхэ барыта экономистэр, юристэр эрэ сылдьар библиотекалар этэ. Онтон 2012 сылга ол экономистарбыт, юристарбыт аччаан хаалбыттара студеннарбыт ол иһин туохта Губинскай Губинскай округка диэммит биһи универсальный буолан 3D диэн расшифровката биһини для дела, для души досуга диэн буолан турдахпыччабатта ол ата биһи для дела диэҥҥэ биһиэхэ деловой дьоҥҥо хэптээх кинигэ бөҕөтө баар для души диэтэ санаатахпытына биһиэхэ ааҕар кинигэбит сахалыы нууччалыы омуктуу элбэх баайыллааталлар уонна для досуга диэтэхпитинэ биһиэхэ бу этэргэ иистэнэргэ иис-уус аһа хайысхалаах кинигэлэр элбэхтэр. Ол ата дьарык, дууһа уонна дьыала. Аха, ол барыта бииргэ олорор. Аа, үчүгэй. Холобура, бу биһиги биэриибитигэр сөптөөх кинигэлэр манна элбэҕи булуохха сөп эбит. Холобура, ки интернекка сорох информация били туох буолуон сөпче, саарбах буолуон сөп, сыһа да уруйуохтарын сөп, онтон кинигэҕэ биллэн турар туһалаах уонна били анал үөрэхтээх, идэлээх дьон таһаарбыт буолан киниэхэ киһи итэҕэйэр. Итэҕэйэр. Хөп, эйиэхэ хас ааҕааччылааххытый, уонна төһө элбэх кинигэлээххитий? Төһө баайгытый кинигэннэн? Биһиэхэ библиотекабытыгар дьоннор сылдьаллар. Уонна уон тыһыынчатан тахса книжный фоммут наһаа оттуга суох, наһаа кырата суох. Хаһыаттар, журналлар бааллар ол быһыыгар өссө. Онно Хас кинигэ диэтин? Уһанта тыһынча, фоммут уһанта тыһынчатан тахсабыт. Ааҕааччыгыт? Ааҕааччыбыт. Чисто посещениетынан көрдөххүнэ үһүлбэ биэс тыһынчатан тахсыаҕыга олохтоох. Хантан баар кэлэн эһиэхэ суруттаран сылдьыахха сөп, ааҕыахха сөп? Биһиэхэ кэлэр дьоннор биир системаҕа олорор буоламмыт биһиэхэ Холобура, аэропортан да кэлэн, например, кинигэлэрин туттарыахтарын син. Биһи системабыт этэргэ дылы 18 библиотека филиалаахпыт. Олортон биһи биирдэстэрэ буолар буоллахпыт 19 диэн филиал буоллахпыт Уонна хантан баҕар кинигэ ыланнар, холобура, залактан ылбыт дьоннор кинигэлэрин аҕалан манна биһиэхэ да даже туттарыахтарын син. Эһиэхэ бүгүн кето-диета туһунан маннык кинигэ көрдөрүөхпүн баҕарабыт. Василий Генералов диэн хоруйбут. Бык буоллар кето-диета для начинающих диэн. Туох туһунан кэпсэнэрий манна билиниэххэ? Кето-диета биһини бу бу киһи буоллар бэйэтэ бэйэтин тугунан бу диетатынан ырбытын туһунан кэпсиир кини. Кини невролог быраас эбит. Невролог аха быраас кини буоллар. Доктор эбит. Аха. Уонна чисто этэргэ дылы бу манна туһанан кини бэйэтэ биһиэхэ тохтоотоҕо дьэ элбэх баар ырысыап хайаата кини ырысыаптардаах эбит бу Чуолаан бу Азия Чуолаан арыйан олохтоохторун көрдөххө аха именно биһиэхэ бу туохтарга Саха сирин олохтоохторугар хэптээх барыта бу сыалаах астар эбит онтуклара барыта сыалаах астары баранина кытары бу свинина свиная грудинка диэннэрэ цыпленок даже балыктар балык эмиэ жирные бартын сиэххэ можно диэн хайаабыт Сиэххэ сөп. Сеп аха Сөпкө ону наардаан, тутуһаҥҥын сөпкө аха астаан диэн да. астаанан ону хайыахха сөп диэн Олор биһиэхэ таһаарбыттар сахаларга эт аһылык чугас буолла дии. Оннук. Бэйэтэ 100 килэлээх киһи эбит да. 100 киилэдэттэн ол Сөрдүк дии. отуттан тахса киилэни бырахтаҕа дьэ. Ол иһин кинигэ таһааттарбыт оннук гына. Хөп, өссө онтон бэйэбит олохтоох автордарбыт кинигэлэрэ туох баарый? Биһиги куруук сылдьар ааҕаччыбыт Любовь Павловна Ильина чэгиэн буолан буолуу кистэлэҥэ диэн кинигэлээх. Бу наһаа үчүгэй. Бу кинигэтигэр кини эдэр оҕолорго доруобуйаны туох кэбириирин уонна доруобуйаны хайдах бөҕөргөтүөххэ сөбүй диэн наһаа үчүгэй бу туох кинигэ сүбэлэрдээх кинигэ суруйбут. Кинигэтин учуонай дии? Учуонай буолан аһаа компьютер уонна телевизор туох киһи доруобуйатын мөлтөтөрүн диэн уонна элбэх баайа туохта паразиттар оннук туохта баалларын паразиттарын баалларын кини хайаабыт. Сүбэлээн биэрэр. Сүбэлээн биэрэр аһа. Безглютеновый хлеб диэн аны дьоннор астыыр буолбуттар. Уонна били маннык атыыга биһи библиотекабытыгар маннык кинигэни биһи көрдөхпүтүнэ арыйан көрдөхпүтүнэ баата доруоһата билиҥҥи доруоһа барыта искусственный батта ону гына бу кини буоллар бу кини хайдах гынан закваска оҥорон баран Ол закваскаттан хайдах баар килиэп астыахха можно. Тыквенный да баар эбит, морковный да килиэп, лепешка астыыллар эбит ол то закваскаттан да. Закваска диэн били аһатыы дии. Бугу аһатыы дьонно бу кинигэҕэ ырысыаба бүтүннүү хардыыннан көрдөрүллэн. Пошаговый онно рецептар эмиэ бааллар. Хөп, Агая Анатольевна, онтон эн бүгүн сөпкө аһааһын туһата диэҥҥэ Варвара Васильевна Семенова автор кинигэтин билиһиннэриэххин баҕараҕын. Манна бу кинигэлэртэн ханнык кинигэни билиһиннэриэҥ этэй бүгүн? Мин Варвара Васильевна Семенова «Сөпкө аһааһын туһата» диэн кинигэтин кэпсиэхпин баҕарабын. Бу кинигэҕэ сахалыы төрүт аспыт өбүгэлэрбититтэн кэлбит тар рецеба баар. Ол рецебы үчүгэй баайытык туһанар Ушканова Ольга Федоровна Маалкай олохтооҕо. Сөпкө аһааһын темата миэхэ чугас. Оҕобун төрөөн бараммын били консервированнай пюреларынан аһатыахпын баҕарбатаҕым. Инньэ гынан бэйэм буһара-буһарабын пюрелаан иһитэр этим. Онтон буоллаҕына оскуолаҕа үлэлии киирбитим. Онуоха былаана Маалыкай олохтооҕо Ольга Федоровна тар оҥорор диэн эппиттэрэ. Ону ити хайаан киэҥ араҥаҕа тарҕатыахха диэн туох кэлбитэ. Санаа кэллэҕэ. Санаа кэлбитэ. Онуоха буоллаҕына дьэ оҕобунаан Сайааналыын сүүрэн тиийдибит. Кэпсээтэ уонна буоллаҕына эттэ бу Варвара Васильевна Семенова салалтатынан оҥоробун диэн. Оттон кини оҥорбута ырааппыт. Ол Ольга Федоровна астаабытын көрдүбүт, амсайдыбыт. Бастаан буоллаҕына куһаҕан баай дьүһүннээх этэ. Хэп онуоха бу тарбыт августан хаҕалаан оҥороллор эбит хэп. Атырдьах ыйыттан. Да, атырдьах ыйыттан хаҕалаан оҥороллор эбит. Биир уһаатка суорат хаалбыт суораттарын кутан иһэллэр эбит. Уонна онно аха сир аһын кус уҥуоҕун эмтээх оттору кутаннар кинилэр онно Бартанны бииргэ ылан баран кэһэллэр уонна дьэ бу кыһын буолаатын кытта дьэ ыланнар хииллэр эбит. Ол иһин сыта эгин туох аһыы баҕай этэ хэп. Хаччыта хуох этэ. Ону. Бile куттана-куттана боруобалаатахпыт дии. Наһаа оннук куһаҕан буолбатах эбит. Киһи үөрэнэр. Сиэн сиэн туоҕа эбит. Аһаа уонна маннык утах гынан иһэрдибитэ. Умдаан диэн да. Аһаа оннугу иһиспиппит. Хаалбыт уҥуохтарыттан, эҥин астаатагыттан лэппиэскэ оҥоһуллар эбит. Ордугуттан. Ордугуттан аһаа лэппиэскэ, бурдук аһылыктар оҥороллор эбит. Туох даҕаны бile быраҕыллыбат. Барыта туһаҕа барар. Барыта туһаҕа барар. Онтон кини сүрүнэ диэн туһалаах бактериялар бааллара буолла дии. Оһоҕоско киирэн ол дьэ ас буһарыгар көмөлөһөр. Онтон биһиги доруобуйабыт биллэн турар оһоҕостон саҕаланар дии. Бу кинигэҕэ өссө ол үрүҥ астар эрэ ырысыаптара баар буолбатах. Бу манна холобур морковтаах апельсиннаах пирог рецеба баар. Аны нут диэн баар дии, турецкай горох. Ол онтон эмиэ үчүгэй баҕайы хааһы тахсар эбит. Киһи доруобуйатыгар охсубат аһылыктары оҥоруохха сөп диэн. Холобур, кокосовай үүт рецеба баар дии манна. Биһи маҕаһыынтан ыларбыт сыаналаах баҕайы. Өссө хайдах оҥорбуттара эмиэ биллибэт. Да, атын туохтаахтар бу Астаптах буолуохтарын сөп. Онтон биһиги бэйэбит олохтоох учуонайдарбыт, олохтоох автордарбыт оттон биһиэхэ үчүгэйи баҕаран туран бу рецептары киллэрэллэр булаадьы. Бэйэлэрин тус билиилэринэн, көрүүлэринэн элбэх источниктары хасыһаннар дии. Өссө бу японскай диета туһунан да, аһылык туһунан эмиэ биһиэхэ чугас соҕус рецептардаах кинигэ баар эбит да суруйуулаах. Олоро Агаян Толюмна энньээн туох диэн эттин тустаах хаппыста да аһатыллыбыт ферментированный аһылык биһи куртахпытыгар эмиэ туһалааҕынан биллэр. Аһаа ити метод Нагума диэн аһаа. Манна Япониялар уопсайынан аһатыылааҕы иһииллэрин сөбүлүүллэр. Истэрин үөннэригэр дии. Үчүгэйдик көмөлөһөр аһаа. Үчүгэйдик көмөлөһөр. Кинилэр мисо сууптара күннээҕи туохтарыгар баар рационнар остуолларыгар. Күннээҕи остуолларыгар мисо сууптаахтар. Чай оннугар иһэллэр. Ол онтуктара эмиэ аһатыы. Бу манна Япониялар хайдах аһыылларын. Мин библиотека үлэһиттэриттэн ыйытыахпын баҕарабын сөп. Билигин информация киэҥ кэмигэр бу телефон баар, компьютер сайдыбыт кэмигэр Бу кинигэҕэ кэлэн, библиотекаҕа кэлэн ааҕыы туох сүрүн уратылааҕый уонна туох үтүө өрүттээҕий? Төлөпүөҥҥэ сытан эрэ кинигэ ааҕар олох куһаҕан дииллэр, киһи хараҕын тардар дииллэр. Ол иһин манна кэлэммит биһиги олох кинигэ сытын сыта да үчүгэй дииллэр. Тутан хабан. Тутан хабан, хаһыаты даҕаны эмиэ кэлэн баран Прямо хата кэлэрин просто сөбүлүүллэр уонна бэйэн даҕаны маннык куруук туох дьарбылаан дьабат да. То уонна Удобнай даҕаны буолар. Кинигэ аахтахха киһи мэйиитин клеткалара эмиэ саҥалыттан сайдаллар, били мэйин быччыҥ Куруук үлэлии сылдьар, тонустанар уонна били нуччалыы эттэххэ ойуулаан көрүү воображение үлэлиир диэн. Ол аата киһи били тон этэргэ диэри билигин биһиги концентрациябыт суох, түһэйи эрдэлиир дииллэр да, онно эмиэ кини көмөлөһөр буоллаа дии. Киһи бу кинигэ аахтаҕына ойуулаан көрөр уонна оттон этэргэ диэри тылга-өскө даҕаны баай буолар буолаан дии, өй-санаа өттүнэн. Дьиэтигэр олорор, хатан библиотека кэлбэт, холобур аҕа саастаах киһи эбэтэр ыалдьан олорор киһи да эһигиттэн хайдах кинигэни уларсан сөбүй? Оннук хайысхалаах биһиэхэ Анал библиотека бар. Ол библиотека халтуурна турар, книга 03 диэн аттаах. Онно үлэһиттэр книга дьарыктаналлар. Онно бараннар, төлөпүөнүнэн ыланнар, онно ыҥыттараллар, онно хакастыыллар. Дьэн бириэхтэрэ, биэрэ буолтар. Хөп, Розалия Викторовна, онтон бу биэриини бэлэмнээр дьон элбэх кинигэлэрин арыйан көрдөххө буолуо. Төһөн тириһинэ үтүө холобура бу ас-үөл хайысхата? Наһаа интэриэһинэй эбит. Ааҕар буол биир кинигэни аат туттаххына, ис-иһигэр киирдэххинэ, олох хасыһан бара туруохха иһин эбит. Олох біз туга суох киһи тохтоло суох ааҕа туруохха иһин. Розалия Викторовна, Галя Анатольевна эһиги бэйэҕит төрүт аһы эмиэ сөбүлүүр буолуохтааххыт. Ордук ханнык аһы сөбүлээн аһыыгытый? Саха лэппиэскэтэ. Саха лэппиэскэтэ боростуой баатык баһарыллар. Минньигэс даҕаны мин эбээм хаамай сөбүлүүр блюдо этэ. Астыыр. Астыыр куруук ыраартахпытына. Уонна эбээн лэппиэскэтэ олох туспа бэйэтэ минньигэс амтаннаах буолта. Оннук. Ону ким даҕаны хатан дьүктэн Оннук аха. Эн да хатабатын буола дии. Оннук буолааччы. Онтон Агаин Толевна? Мин ата киһи аайы суорат сиир идэлээх. Наһаа үчүгэй дии, аһа. Тарга тиийэ иликпит. Тиийиэххитин баҕараҕыт? Тиийиэхпин баҕарабын. Суораты холоро туохтаан иһэрдэҕиний, кыра оҕолоох киһи холоро эн оҕон эмиэ үчүгэй аска үөрэниэн баҕарар буоллаҕын дии, холоро туох сүбэлээххиний? Это оҕом бэйэтэ кыратыттан иһир буолан уже үөрүйэх. Тугу да куппат. Бу сөптөөх аһылык, доруобай аһылык үөрүйэҕин оҕоҕо кыра эрдэҕиттэн саҕалыахтаах буолуохпут дии. Онон аллаах кинигэлэр манна эмиэ бааллар эбит. Бүгүн ханнык кинигэни билиһиннэриэтигитий? Биһи маннык наһаа үчүгэй кинигэ буллубут. Меню для самых маленьких диэн да. Мария Столярчик кинигэтэ уонна Ольга Птицына оҥорбут кинигэлэрэ. Бу кинигэҕэ наһаа үчүгдүк оҕолор ийэлэрин кытары бу тоҕус ыйдаах оҕоҕо маннык боростуой баатык оҥоруохха сөп эбит диэн суп-пюре из оленины диэн. Оленина диэн лэги курдук аһа таба этэ туох буолла кытаанах кытаанах эт буолбакка туох оҕус гидий туох оҕус диетическай аһылык буолар. Суп из утки эмиэ бэлэмнииллэр эбит куобах бэлэм быһарбыттар, чүөн баһыйдык оҥорбут бэлэмнээх хайаабыттар. Бу кинигэни мин көрдөхпүнэ эдэр кыра оҕолоох ийэлэр туттуохтарын Аха. Уонна бу пюре да оҥоруктан оҥоруохха иһин эбит дьиэҕэ олорон эрэн да. Брокколи уонна оҕо кыра сылдьан аһаабыт аһынан улаатар кини. Эн төһөнөн саһаран иһэҕин, хоччоннон оҕо сааһын аһын өссө ахтарыҥ, саныырыҥ, сөбүлүүрүҥ тиийэн кэлэр. Дьэ ол иһин биһи оҕолору кыра эрдэхтэриттэн бу бэйэ аһыгар чугас гына иитиэхтээх буолуохпут дии. Салгыы. Аха, уонна бу Миролюбовь Сивцева диэн хоруйбут кинигэтэ баар. Астыы үөрэнэбит диэн да. Бу манна наһаа боростуой баатык, үчүгэй баайтык улахан текстаах уохта көрөргө курдук. Оҕо бэйэтэ Барыта аха иккиэн оҕоҕутун кытары да хололоох буолуоххатына өйбүл күннэргитигэр үчүгэй баайтык бу тумуордаах сокуска Помидордаах куска диэн эбит. Цветной кинигэлэр диэн. Интэриэһинэй мааччабай кинигэлэр бааллар биһи библиотекабытыгар. Сөп, оттон биһи бары билин билэ-көрө сылдьабыт оҕолорбут соччото суох аһыыллар, доруобуйаҕа буортулаах. Ону дьиэ кэргэҥҥэ маннык оттон кинигэлэр баар буоллахтарына, оҕо мантан көрөн астаан, бэйэтигэр эмиэ саҥа тугу ас эйгэтигэр саҥа суоллары тутуһун арыйыан сөп буолла дии. Эһиги библиотека үлэһиттэриттэн саҥа кинигэлэри араһа аан бастакыннан көрөргүт буолуо. Биһиги олохтоох автордарбытыгар эһиги туох этиилээххитий, өссө хайдах кинигэлэр тахсыахтара наада дии саныыгытый, дьон тугу сэҥээрэрий, баар кинилэргэ эмиэ сүбэ-ама буолуоххутун сөп буолуо. Биһи автордарбыт сахалар интэриэһинэй баҕайы ойуулаах кинигэлэри таһаараллар. Холобур, Олус кыһаллан оҥороллор Олус кыһаллан оҥороллор, аһа, хаартыскалара, уруһуйдара. Киһи көрөн астыан эрэ баҕарар буолара да? Вот мин бэйэм баҕам бу Варвара Васильевна Семенова өссө кинигэлэри таһаарара буоллар диэн бу кинигэм салҕыытын таһаарара буоллар диэн кэтэһэбин. Сөп уонна биэрибит түмүгэр көрөөччүлэрбитигэр анаан баҕа санаабытын тириэрдиэххэ. Биһи библиотекабытыгар кэлэҥҥит суруттарын ааҕан уонна дуоһуйун. Кинигэни ааҕар киһи толкуйдуур, анаарар сатабыла сайдар. Дьоҕура. Дьоҕура. Биир источникка эрэ итэҕэйэн сылдьымаҥ диэхпин баҕарабын. Биһиэхэ кэлэн ааҕыҥ. Кинигэлэрбит наар элбии тураллар. Эһи өрүү үөрэ-көтө көрсөҕүт. Өрүү үөрэ-көтө көрсөбүт. Онуттан библиотека эйгэтэ диэн туспа, билигин таһырдьа таҕыстахпына биһиэхэ дьалхааннаах, кэрилээх, барыллаах олохтон биһи манна уу чумпуга киирэн сынньаныахпытын, кинигэ ааҕан дуоһуйуохпутун сөп. Бүгүҥҥү биэриигэ эһиги бу кинигэлэри билиһиннэрбиккитигэр эһиэхэ махтанабын, үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит санатабын, биһи бүгүн Дьокуускай куорат 3D диэн библиотекатыгар аска-үөлгэ, доруобуйаҕа сыһыаннаах кинигэлэри билиһиннэрдибит. Күн дэлэйин кытта чэгиэн, чэбдик буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.